Rubendino, ma che cazzo vuoi? E' piccato questi due limù Uuuu, come è godo Uuuu, godo, godo Guilemù, ma che ci fai queste cose a mezzo? Ah, quello è quello che fai giù nell'anno Ah, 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 ah Ma non ce la faccio, godo Godo come un capriolo Non guardate noi, non stiamo guardate, va bene Ma voi siete chiesti che devi giù scudetto Ah, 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 ah Godo, Godo come un capriolo Saltellando, zuccando Limon, limon, egnon, egnon Godo Book